Nshuti bagenzi namwe mudukurikirana, turabaramukije tubaha n'ikaze mu kiganiro Tera Imbere. Ikiganiro mutegurirwa n'igisata co kumenyesha amakuru mu bushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano. Uno munsi tubashikana mu ntara ya Bururi, komine Mugamba, zone Nyagasasa, mw'ishengero rya Beloved Church, aho nabo bitabiriye akamo ka nyenicubahiro ko kurangura ibikorwa vy'iterambere mu bisata vyose mu gushira mu ngiro ya mbona kazoza y'Uburundi, igihugu cifashe mu mwaka w'2040 kandi giteye imbere mu mwaka w'2060. Bishop Nimubona Sylvestre, umwungere w'ishengero Beloved Church mu karere ka Mugamba, yatubwiye ko ico ciyumviro bagikuye kwihimiriza rya nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'Uburundi, c'uko Uburundi buzoba bwifashe mu mwaka w'2040 buteye imbere mu mwaka w'2060. Akamenyesha ko abakristo biwe bavyitabiriye cane, ko hari n'akamaro bimaze kubagezako nk'ishengero no mu mihana iwabo. Jewe nsanzwe nyoboye inani z'amashengero ino. Ikiciyumviro nta handi twagikuye, ni ku ijambo rya nyenicubahiro yaratubwiye yuko yaduhaye viziyo ya 2040 na 2060, kandi arongera aratubwira ati amashengero yose mugende muyakore amakoperative. Niho umugambi rero waziye. Jewe naciye nza mfata iya mbere, kuko kizigenza wacu umuvyeyi Sebarundi yavuze ni itegeko riba rigiye mu ngiro. Niho rero naciye mfata iya mbere, nca ndaduga nja mw'ishengero na nkora ubu burimyi ino mu Mugamba. Ni ahantu himbuka ibiraya, ni ahantu haba icimburwa c'ibiraya cane. Nce mfata rero ya korale kuri rya tegeko yavuga, nshiramwo uwo mugambi wo kurima kugira ngo umufuko wose uronke ico urya, ico ubika n'inda ironke ico irya. No mw'ishengero atari kuvuga gusa, atari kuvuga ubutumwa gusa, ariko n'umugambi na viziyo yacu tukayishira no mw'ishengero. Abakristu bifashe neza cane. Tutaratangura, abapasitore twatahuye twebwe no twatahuye yuko umupasitore ubwa mbere adatungwa n'amashikanwa gusa, umupasitore atungwa n'ivyo iyo nawe ashobora gukora ubuzima busanzwe, akagenda akikorera ibikorwa bimuteza imbere. Rero naciye mfata hano mu minsi yahera abakristo yebwo baraza, mugabo tutarashira haya makoperative, baraza bakaza bakabona ko nyine hari nubwo babwira ubutumwa butinjira, kuko hari ikintu cose kiva mu nda, ikintu cose kiva mu nda. Ko twebwe aha korale y'abamama, korale y'ugwaruka, imwe mwese ifise koperative yayo, kandi ubu bariko baratera imbere. Nawe urababona nubwo baje gusoroma kuntu basa, usanga bateye imbere cane, kuko hari aho hantu turiko turaca. No mu miryango yaho ni sawa. Twebwe nk'ubu nk'akarorero ndakubwira hano, aba bantu bose ubona hano, iyi koperative yacu ni koperative igeze ku rwego rwa tuvuga ko ruriko ruratera imbere. Kuri iyi koperative yacu aho tuyitanguriye ejo, tumaze imyaka 2 dukora. Umumama wese ari hano arafise nawe arakoresha, arasiga muhira ariko arakoresha, agahemba abakozi, handi akagenda agafungura, tukagenda tugakurako ivyo afungura, akagura impuzu yo kwambara, akaza gusenga aberewe, akaza nyine ataco yiyumvira atanzara yasize muhira. Nico cane cane tuba turiko kandi n'ubutumwa, niyo uvuze ubutumwa barabwumva cane, kuko iyo aje kumviriza ubutumwa azi yuko adashika ashonje, adashika arondera ivyo arya, yabironse yasize muhira, abwumva anezerewe. Pasiteri yaratubwiye urugero rw'umwimbu w'ibiraya biteze, aca avuga ko mu ishengero ryabo bahisemwo gukurikiza ya mbona kazoza. Uyu murima twarimye aho twahereye hariya epfo wahabonye, uyu murima twarimye hano hangana na hegitare 4 z'ibiraya. Hegitare 4 z'ibiraya turitezemwo nk'itoni nka 80 z'umwimbu tuzokwimbura tukabika. Muri izo toni 80 turashobora kubika nk'itoni nka 20 z'imbuto, ibindi tukabigurisha, tugaca turuja turitweza imbere. Igice kimwe kikaja kuri konte ya koperative, igice kindi bagaca bagenda bakakisumamwo hamwe muhira, bakakiguramwo akantu bambara, bagashika muhira bakabona ko bavuye muri koperative en plus y'ishengero. Imbono dufise, twebwe imbono bwa mbere nyene icubahiro yaramaze kuyitanga, twebwe ni gukurikira ijya yatanze ya viziyo yuko muri 2040 azoba ari Burundi bwifashe, muri 2060 azoba ari Burundi buteye imbere. Rero twebwe imbono dufise muri turakeneye muri viziyo yacu, viziyo ya 40, ko umuntu wese mu ishengero ryacu azoba yifashe, afise icajya n'inka yiwe yo mu nzu ifise icirya, natwe nk'ishengero dukwirikiza ya mbono ya nyene icubahiro, turiko twarasohotse twaravuye mu ishengero, ahubwo turi hanze turiko turiteza imbere n'abandi bakatuboneraho akarorero. Turifuza yuko abandi bose bazotuboneraho akarorero. Mu ntambamyi bahuye nazo yaratumenyesheje ko bagitangira babanje kubura uburyo, ariko ko ubu iyo ngorane y'uburyo yahavuye. Aca atubwira n'ibindi bikorwa vy'iterambere bakora hambavu yo kurima ibiraya, ko barima n'ingano, bakorora, mbere ko bafise n'ibitaro bariko barubaka. Akaba yarangije atera akamo yandi mashengero kwitabira ibikorwa vy'iterambere hambavu y'ubutumwa. Mu gutangura uyu mugambi intambamyi twahuye ni nyinshi. Ica mbere twatanguye kubura uburyo, twari tukiri aho nyene, tukiri muri rya shengero, tutararonka uburyo, dufise amaboko. Rero duca turiyegeranya, turafata umuntu wese azana make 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 make, turatangura turahabomora, hari amashinge menshi cyane n'ibiti. Tumaze kubibomora, hama ibiraya ntibigoye kunguka, iyo ubiteye ubwa mbere uca wisonzesha kandi ukareka kubigurisha ukabibika imbuto. Irigira kabiri rero niwe mwimbu ucuronka. Rero intambamyi ya mbere twabaye kutagira uburyo, ariko ubu biriko biragenda neza, ubu byose byarakemutse, yaba uburyo turabufise kuko turirimira. Hano himbuka ibintu bibiri, ni biraya n'ingano, nico kintu mu mugamba twimbura cane. Aha turiko turasoroma tuzoca twashira ingano. Uyo ni umugambi wo kurima imbuto zibiri. Hama ikindi naco duhejeje aha bose ubona, muhira turorora inkwavu. Aha umuntu umwe wese iyo tugabuye turigora agatwara agakwavu, agatwara inkoko, kugira ngo abone yorore. Turabigisha korora ku buryo ejo ibitungwa bito bito birunguka cane. Umwanya umurima utarera agashora igi, umwanya igi ritaraza agashora agakwavu, kuko nabwone tuburi muri viziyo yacu yo korora. Kandi muri ishengero ryacu turarubatse n'ibitaro, turafise n'ibitaro abantu bazoje barivuza. Twebwe muri mbono kazoza turashaka ko umuntu azova kurima akarya, akorora no kwivuza akivuza, kuko byose ni imbono ni terambere ry'igihugu. Tugere muri 2000, mu mwaka 2040 twifashe dusa neza, ata kibazo dufise, waje kurima ukorora hama tukanabavuza. Turafise ibitaro vyiza mu Kabeze kuri siège yacu, tukanaharimira n'ibigori, n'ahantu ni ucubona ko nk'abapastore batariko baragenda baguma mu ishengero n'amakoro gusa bavuga ijambo ry'Imana, bashitseyo bagashikana bacabona ko ari ico bahomvye. Akagohe nobavunira, ibikorwa by'iterambere birakenewe mu ishengero cane, kuko ishengero rigirwa n'abakristo. Umukristo ashonje, nagomba ndababwire, umukristo ashonje kandi atafise n'aho akura n'ayashikanwa, kuko abapasitori benshi birukira amashikanwa n'ibigira cumi, adafise aho ayakura n'ishengero rica rikena. Kuko iyo bantu ba ishengero, abakristo baje mu ishengero bakenye, ishengero rirakena. Iyo abakristo baje mu ishengero bashonje, ishengero rirasonza. Ico nobakomera akagohe rero nk'abapasitori dukorana, cyane cyane nk'abo muri kano karere ka Mugamba, twebwe no mu Mugamba ni ahantu himbuka cyane, ahantu benshi ntavyo baramenya. Uravye aha hantu hariko harava ibiraya bingana gutya, hari amashinge, hari imikaratusi, urabona ko n'ubu tukikuramo hari imikaratusi. Ariko nyene icubahiro twebwe hamaze kubivugira ati mugende ivyo vyatsi bitaribwa mubihindura ibiribwa, twaciye tuzi tubihindura ibiribwa. Murabona ko abantu bifashe, tuzogera muri 2040 hari intambwe twateye. Irakoze Anacre arongoye ugwaruka mu ishengero Beloved Church yatubwiye ko akamo k'ibikorwa vy'iterambere batewe bakakiriye neza, aranatubwira n'akamaro bimaze kumuzanira no ku gatwe kiwe. Yasavye urundi rwaruka rwo mu yandi mashengero kwitabira ibikorwa vy'iterambere hamwe n'abandi, abayobozi babo nabo akabasaba kubaguma hafi no kubashigikira. Aka kamo twakakiriye neza cyane, kuko jewe nsanzwe ndongoye urwaruka muri Beloved Church. Twakakiriye neza cyane kuko ni iterambere, ni iterambere mu ishengero, ni iterambere ku banyagihugu, ni iterambere no mu gihugu cose. Urwaruka rwo mu ishengero rwaragwitabiriye neza cyane, ushima rwarabwitabiriye neza cyane. Aha mudusanze twariko dufasha uwo mwungere wacu kwimbura. Ni kubera natwe hariho ahandi hantu turimira urwaruka, imirima y'urwaruka irahari, kuko twarabishimye cyane, kuko urwaruka ni twebwe tugifise inyungu ndende gusumba abavyeyi bacu, ni twe tugikura tukibishoboye cyane, kuko urazi na nyene icubahiro ko ari umugenzi w'urwaruka rwose. Rero natwe twarabikurikiranye, turarima imirima yacu, turavuga ati twe ko tukibasha, reka tuje ku ruhande tugire imirima yacu y'urwaruka, ku buryo binashobotse n'aba bavyeyi bacu dushobora kubarusha imirima, babone ko ari twe tugifise inguvu zigishushe. Ubu rero nubwo mubona urwaruka rukeya ngaha aye, turitanga rwose. Urwaruka rwinshi dukorana ruri ku mashure, ahantu ubona urunye ngo ni urugonyene, bari ku mashure. Mugabo weekend baronse akavakanse gatoya ko ka samedi, tuba dufise igikorwa tuja gukora, kandi n'abavyeyi ntibatugora. Kandi n'uyu mwungere wacu turamusezera ati tugiye gukorera aha, ntatugora rwose, arashobora guca akoresha aba bakuze, urwaruka akavuga ati genda mukore nta na kimwe, muri ku mugambi mwiza. Nk'ubu unye kuva tuwutanguye turabaze kubona inyungu nyinshi, kuko nk'ubu jewe nserukira urwaruka ndashobora kuba ndi muhira simbe naje ngaha mu ishengero, mugabo nkavuga nti ndashoboye kurima umurima w'iwanje, kuko maze kubona mu ishengero ukuntu turima, tukaba dufise n'umugoronoma dukurikirana hamwe, bishitse nkamutera n'akamo nawe nyene aransanga muhira akaza akanyereka ukuntu nkorera mu murima w'iwanje. Urwaruka ruri mu yandi mashengero turuhanura kuza nabwo rwiteza imbere, kuko ni twebwe turi Burundi bw'ejo, ni twebwe tugifise inguvu ejo na hirya y'ejo. Aba bavyeyi bacu barasaza, ni twe dusigara turi tubogora Uburundi tubukorera, ni twe tugifise umwanya ukwiye. Tubahanura yuko boza nabo bakaja mu mashengero, nkuko nk'abari mu mashengero yabo nabo bakagira amakoperative, canke bishobotse tukaja hamwe, kuko twebwe iri shengero ryacu, aya koperative yacu ntiraba ngo uri mu ishengero kanaka, ngo uri mu ishengero kanaka, uje turakwakira tugakorera hamwe twese. Ico dusaba si ikindi, ni ukugira bakadushigikira, bakaja baratuvugira hejuru. Nk'ubu hari igihe twifuza kurima ku gihe, ugasanga nk'imyavu irakenye, ugasanga turacerewe gatoya, ari hahandi tumaze guca usanga nk'igihe c'imvura kiriko kiragenda, ugaca usanga twimbuye nabi, imyimbu yacu igenze nabi, ku buryo twabuze amafumbire hakiri kare. Ikindi ni ukutuguma hafi nyene, bakaja baratwereka, kuko hari byinshi bazi natwe tutaramenya, ariko twifuza ko batuguma hafi kugira natwe tuze tubishikeko. Akimana Diana, umukristo umwe wo muri iyo koperative, arashima urwego agezeko kuva aho agiriye muri iyo koperative y'ishengero, kuko ngo amaze gukurayo ibintu vyinshi harimwo inkwavu, inkoko n'ibindi. Agahamagarira abandi bakenyezi kwitabira ibikorwa vyo kwiteza imbere mu makoperative, kuko ngo ntibibabuza no gukora ibikorwa vyo muhira. Akarusho maze kubona kuva dutanguye gukora ibi bikorwa, akarusho maze kubona, turarima hama tukimbura. Niko karusho maze kubona muri iyi koperative yacu. Yuko nari mbayeho ubwa mbere tutaratangura iyi koperative, twari tubayeho nabi. Mugabo ku ubuye tubona akarusho tumaze kugira, ubuye turafise akarusho kanini turamaze kubona ko koperative turarima tukimbura, hama tukaronka ibyo dufungura mu miryango yacu. Jewe mu muryango iwacu turarima tukimbura, hama umuyobozi wacu akaja adukurikirana, akaduha imbuto, akaduha n'umwavu. Turafise n'inkwavu n'inkoko twifashije twakuye mu makoperative. Ni iterambere maze gukura muri iyi koperative. Ndamaze kuhakura inkwavu zitatu, twarazubakiye kandi zaragwiriye. Ndamaze kuhakura inkoko, ubu ndageze ku nkoko zitanu, 15 ko nakuye muri iyi koperative. Izo nkoko zirahari, zirata amagi, tugashora, tukagura agakaye k'abana. Zimaze guta rero tugashora hano, dushora n'utwo dukwavu kugira turonke minerval y'abana. Turateye akama abandi bakenyezi, turabona iterambere dufise mu bakenyezi, tubasaba yuko boja mu makoperative, kuko koperative irafise karusho kanini mu miryango yacu. Yego, muhira ndaharonkera umwanya, kuko ntituguma muri ibi, turagenda muhira tukarima, tukifasha tuvuye muri koperative. Niyo Mwungere Jane, umunywanyi wa koperative, yatubwiye ko naho amaze igihe gito muri iyo koperative, ko amaze kungukirayo ibitari bike. Agahamagarira urundi rwaruka ahubwo guhurumbira amakoperative y'ibikorwa vy'iterambere. Twebwe turi ngaha, iyi koperative n'ishengero. Baratubwiye akamaro ka koperative, natwe tuca turaraba ati kugwaruka rw'ubu kuntu tubona bimeze, reka dushiremo inguvu iyo koperative natwe izigire ico itwigishije n'ico yigishije abandi. Iyo koperative je ncumva iryo himiriza, nta minsi myinshi ndayimazemo, ariko iryo himiriza nararyumvise ndaryakira neza. Ndayimazemwo iminsi mikeya cane, ariko uko ndayimazemwo iminsi mikeya, namaze kuhakura akarusho k'ibitungwa bito bito tuza turorora, ubukwavu bunini, inkoko zibiri. Ubwo bukwavu n'izo nkoko mbona ko ntera ndazorora zigatera zigwira, nkazogira ico nkeneye mbona agafaranga kagoye ntarakaronka, nkaca nikora kuri kimwe muri ivyo ndiko ndorora. Jewe nk'abantu batari muri no koperative ahubwo mbona ko bariko barasamara, kuko uravye nk'umuntu avuga ati je ndabibona nk'uko abandi babibona, aho gukora ngo avuga ati koperative irimwo abandi mbona iteye imbere, ndamuhanura ko yoreka kurera amaboko, ahubwo akatwegera twebwe tumaze kuyijamo. Iyi koperative jewe kunayinjiyemo, singomba ko novuga ngo ahubwo ntera nsubiye inyuma, ahubwo ntere nje imbere, kugira nze mbone ico nzoshinga intahe mvuga ati iki nagikuye muri koperative bahimirije. Nzosaba Ernest, umufundi w'indimo wo muri zone Nyagasasa, aho ishengero Beloved Church rirangurira imigambi y'uburimyi, yaratumenyesheje ko bakorana neza, ko ryama ryabituye igihe cose, haba mu kubahanuza imbuto zibereye zorimwa, haba mu gukurikirana imirima, ndetse no mu bindi bikorwa kugira umwimbu ugende neza. Muri ako kazi dukora iminsi kenshi dusanga abenegihugu ku bikorwa, tukabafasha mu by'uburimyi. Uyu munsi aha mudusanze twahaje ku bw'ishengero Beloved Church risanzwe riri kurangura ibikorwa by'uburimyi aha muri aka karere. Kenshi baratwitura tukabafasha muri encadrement, tukabereka ingene borima kijambere. Nico gikorwa mudusanze ko ngaha uno munsi bari badutumiye batwereka umwimbu baronse bariko barimbura. Twebwe uyu mwungere wabo ubwa mbere yaratwituye aratubwira ati twebwe turafise umugambi w'uko tworima, ati twifuza kurima ibiraya, ati rero twashaka mutwereke ihegitare, turafise hegitare zine harya, mutwereke ingene twozirima tukimbura. Hama turabarangira tuti tugende turahabereka, baraharima barahagira neza, turabafasha guca imikobeko, turabatuma bararondera umwavu barawuzana. Hanyuma turababwira ko boja kugura imbuto ku bagwiza mbuto, baca baragenda barazizana, hama turabereka ingene botera neza. Ego, uno munsi baduhamagaye batwereka umwimbu, turabereka no kubikurikirana, gupompa, ibikorwa byose bijanye n'ingene umwimbu wokurikirana neza gushika wimbuke. Twebwe ku hegitare dutekanya ko hashobora kuboneka itoni 20. Kuri izi hegitare zabo 4 turibaza ko itoni 80 zishobora kuboneka. Gushika ubu rero turavye aho bamaze kwimbura, ntidukekeranya yuko zishobora kuzokwira. Twebwe batweretse aho turima, turabwira hama ingene bohafata neza mu kuhashira umwavu n'amashwagara akwiye kuhaja ingene angana. Hanyuma ku kijanye n'imbuto umbajije, duca tubarangira abagwiza mbuto bari ngaha mu karere batanga imbuto zimeze neza bashobora kuzigurirako. Nk'ibi biraya bateye vya Ndi n'Amagara ni ibiraya bisanzwe bitera bikunda isi irimwe ubwa mbere, iyo bita terrain ouverture, birakunda gutangura isi y'umumeno. Nk'iyo bita Victoria, yo isanzwe iba nayo nyene harimwe ubwa mbere, ariko yoyo naho maze kurimwa kenshi imvura imaze koroha ibandanya itanga umwimbu neza. Iyi si yabo rero kuko yari isi y'ubumenyi ubwa mbere, nico gituma twabahanuye kurima iyi mbuto iyo Ndi n'Amagara. Hambavu ya Victoria hari izindi za Mabondo, hariho za Shangi, hariho za Kirundo, Uganda wonze, ni nyinshi. Mugabo iyi twabahanuye ngaha niyo imbuto yimbuka cane ku isi y'ubwa mbere bamenye isi. Ivyo bishika iyo habaye nk'intambanyi ziba zitatuvuyeko, ihindagurika ry'ibihe, harashobora kugura urubura canke imvura nyinshi irenze urugero irashobora gutuma nayo nyene umwimbu w'ibiraya ugabanuka, ko hari igihe hagwa imvura nyinshi, gupompa bikagorana, aho bagiye gupompa imvura igacigwa. Ivyo rero ni kenshi n'ibitatuvako, mugabo kenshi iyo tubahanuye hama ijoro rikagenda neza, nta nkeka yuko ivyo twababwiye umwimbu ushobora gukwira. Mwomenya ko uwo mufundi w'indimo yakengurukiye cane iryo shengero ku kuntu ryitaho uburimyi n'ubworozi n'ibindi bikorwa vy'iterambere, agahamagarira ayandi mashengero kwitabira nabo ibikorwa nk'ivyo. Iri shengero ndanarikengurukira cane kuko riri aha muri karere hari amashengero menshi, riri muri make atwitura tubwira ko tuyafasha mu by'uburimyi. Benshi tubabona baja gusenga, nta bikorwa byo kurima tubona baza kuduhanuza ngo tubafashe. Mu by'ukuri amashengero nkuko ndiko ndabivuga, irinda rikengurukira cane. Amashengero afise abantu benshi kandi yodufasha guhimiriza kugira ngo wa mugambi wa nyenicubahiro umukuru w'igihugu yuko muri vision y'igihugu muri gushika mu 2040 coba ari igihugu cifashe hama giteye imbere mu 2060. Amashengero rero abishizemo ingufu kubera asanzwe afise n'abantu benshi, abakristo benshi, akabahimiriza akaduhamagara tukabigisha kurima kijambere, byo no mu gihugu byosha bishika, kuko bavuye muhira ivyo tubigishije aho bakoreye ku mashengero no muhira boca bandanya babikurikiza kuno nyene. Mbere n'umwe akeneye kuvyikorera avuga ati nkeneye kurima imirima yagutse, akaduhamagara kuko nico tuba tubereyeho. Kabavako Virginia, umwenegihugu aba aho i Nyagasasa, asanzwe ari n'umugenzi wa koperative, yatubwiye ko iyo koperative ifitiye akamaro kanini cane, haba mu kuharahura ubumenyi, mu guhanahana imbuto nziza, harimwo mbere no gushigikirana. Guhana byinshi na koperative, isho, koresho n'ukugenderani. Jewe nsanzwe ndima ku ruhande rw'iwanje, ariko byinshi ndabirahura hano muri koperative. Akamaro ni kanini cyane. Bwa mbere hoho harimo inyigisho, abantu baramenyana bakagiranira akamaro kanini, kuko uwo muri kumwe muhana twose, mushigikirana muri byose. Hanyuma turetse ibi by'indimo, ububanyi nabwo ni ikindi kintu gikomeye. Umuntu agwaye gwaje koperative, abanywanyi ba koperative baramwitaho. Hanyuma icyerekeye uburimyi nabwo ni ugushigikira imbuto, bazifise tuba zizifise, tuzifise baba bazifise. Urumva hamwe turonse ingene nk'aba bahejeje kwimbura nk'ubu, natwe tuzorima mu mwonga, ni ukuvuga ko tuzobashorera hama nabo bashobore kwiteza imbere, natwe turonke imbuto zirobanuye zishobora gukoresha gutyo. Turaguzanya igihe twejeje, natwe baratugurirako. Nshuti namwe bagenzi mwariko muradukurikira, aha niho ikiganiro Tera Imbere cuno munsi kigarukiye, naho gutaha.